C'était noch mal ein bisschen, die sind alle genug, weil man kumpelt, weil sie ein bisschen. Ja, naja, se on esimese videopakkude just siiast ikka vana video resettinga, et Rämmurile panin sisse sulle andis ja siis kui ma seda nägin, mis seal toimus see vägi ja mitte mingi ühtegi eksimispakkude just siia mängis ja siis mulle tundus, et täpselt just nii maailm loodigi ja samal ajal ma istusin oma gitarrilõhki suulet siis ma sain aru, et see on mingi märk. No sa said nagu märkist nii aru, et peaks ikkagi jätkama. Peaks jätkama. See on see jootik. Asi on selles, et kas nad nagu, ma ei tea, milleski nad tahavad nagu aru saada või osa saada. Sest ma kusagil mängisin Opule Viias nagu keerulise selle infraktuuriga. Mängisin nagu mingi blokis viimas loogus, kui üksi mängisin. Panin kohutava tempoga juba hästi tuli välja. Ja siis küsisin nagu naljatamise igasel teljetegast, et kas noh, kuidas olid normaalne või, et kas võiks natuke tempokanda, siis jah, võiks olla ja siis ma noh, palingi irooni, palingi järgmise algus mängisin nagu Banderast natuke ja siis oli kohe noh, noh, see on ikka mõistetav, noh, ta noh, lihtsalt intro korra mängisin selleks, läksin oma teedema, aga siis oli nagu korras. Noh, kultuur on juba nii palju nagu jõhknam, et siin näiteks läheb pilliga kuhugi, ütleme, läheb kuhul kohvi, kus see tuleb kontserdid, siis tuleb mingi, ütleme, purjus eestlane, noh, pilmes mängib lugu ka. Ja siis läheb kuhul Prantsusmaale samas olukorras, siis ütleb, oo, noh, tuleb purjus prantslane, et oo, mis muusikat sa mängid? Juba see, noh, tahab, mõlemad tahavad, noh, et mängiks, aga üks ütleb kuhul pilmeski, noh, võtab ära see paljaks, aga...